Men köyde doğdım ve etrafımda er vaqıt tabiat olğan edi. Daa mektepte oquğanda köy hocalıqnen oğraşa edim. O menim şu ve şimdiki vaqıtlarda meraqlağan eñ esas işim kibi sayıla edi. Agrar universitetini bitirgende 20 yıl ziyade farqlı Palestina ve Amerika Qoşma Ştatlarında çalışa edim. Ondan soñ Palestinanıñ ekologiya memuriyetiniñ başı oldım. Daa soñra İqtisadiyat komitetini, yüksek yerni almağa tırışa edim ve tek menim tırışuvlarıma köre men şimdi nazir oldım. Öz vatanımnıñ köy hocalığı meni er vaqıt qasevetlene edi. Men bu saanı sevem ve qabul etem. Tabiatnen munasebet menim ğayretimni quvetleştire. Begengen işnen oğraşmağa taliyim bar. Men Palestina devletinde köy hocalıqnıñ başı olğanımnı diqqatığa alıp, mında bu saada olğan devletlerniñ sayısını bilmek maqsadınen keldim. Menim selefimniñ çalışqan vaqıtta işdeşlik memorandumı imzalanğan. Menim kelevim, bu agrar saanı inkişaf etkeninde emin olmaqtır. Onıñ içün men baştan kerekli terneleştirüvlerni ve işdeşlik içün işlerini qıdıram. Elbette, Ukraina agrar nazirinen resmiy körüşüvi menim işdeşligim içün müim olğan. Pek yaqın vaqıtta niyetlerimizniñ yerine kelüv ve onıñ içün kerekli şillerini yapıluv. Menim kelişnen agrar universitetini ziyaret etüv kerekli edi, anda kafedranen ve zenaatlarnen tanış olmağa, talebelerniñ yolunı bilmege fırsatım bar edi. Universitetniñ professorlarnen ve umumen maarif ders berüvnen de tanıştım. Talillerni ve keyfiylerni tesir etken laboratoriyalarnı kördim. Agrar tehnologiyalarnıñ saalarda inkişaf etmek içün. Agrar saanı inkişaf etmek içün iş adamlarnen işdeşlik kerek. Bu sebepten men em de ukrainalı, em de palestinalı iş tutqan adamlarnen körüştim. Olar tek ğurbetlikke degil, Palestinağa da eşyalarnı yollaylar. Mısırboğdaynı ve boğdaynı östürgen fermağa kezinti pek meraqlı edi. O, Palestina yolacığınıñ esas saaları. Esas maqsadı, bu eşyalarnıñ eksportını başqa memleketlernen bağlamaqtır, boğdaynı, arpanı, unı ve yağlarnı. Öz taraftan, Ukraina hurmalarnıñ, zeytün yağnıñ eksportını yapa bile. Tek ukrainalı ve palestinalı iş adamlarnen körüşüv ile bu maqsadlarını kerçekleştirirmiz. Yazıq ki, men tek bir qaç künge keldim ve men yapmağa istegen işlerge vaqıt bile yetmedi. Meselâ, men bazı ukrain zavodlarını ziyaret etmedim. Kerekli kibi Ukrainanıñ paytahtını körmedim ve tanış olmadım. Men tek Reşetikte ve Mariinskiy bağçasında keze edim. Ümüt etem ki, ekinci sefer mende çoqça vaqıt olacaq. Ukraina büyük bir devlettir ve men onı daa yahşı bilmege, siziñ halqıñıznen tanışmağa isteyim. Asılda, menim bulunğanımnen ukrainlerni añlamağa bu qısqa vaqıt maña yetken. Bizim halqlarımızda birinci baqışqa az kibi, amma asılda çoq umumiy şeyleri bar. Palestinler de ağır yolunı keçkenler, pek çoq kederli vaqialarnen rastkelgenler. Ukrainler biz kibi yaşağan anlarımıznı yaşamasınlar ve Ukrainanıñ sıñırlarınıñ altında muabbetlikni tilleyim. Siz devletni, öz maqsadlarını kerçekleştirinde, ekonomika inkişaf etkende toqtatmağa olmamalısıñız. Agrar saada naziri olıp ayta bilem ki, Palestinanıñ köy hocalıqnen memnünim. Palestina olarnı qıyın vaqialarğa baqmadan yerine ketirdi. Biz öz faaliyette yahşılıqnı köreyik dep, ayrı tehnologiyalarnen qullanamız. Meselâ, biz suv yetmegen vaqıtlarda yüksek tehnologiyalı usullernen qullanamız. Yağmur bizge pek müim, amma biz ne yapayıq o olmasa? Bunıñ içün biz ösümliklerniñ çoqusını suvarsız östürmek çıqışını taptıq. Bundan ğayrı, agrar işler içün kerekli yerlerini qıdırmağa tırışamız. Palestinada şimdi tavuqnıñ, meyvalarnıñ, sebzelerniñ sayısı çoq ve olarnıñ eksportı meraqlanamız. Bunen beraber bizde boğdaynıñ mecburı öse ve aynen o bizim memleketlerimizniñ arasında bağ kerekligini doğurta. Yoq, dünya köy hocalıq bazarında kündeşler olmaymız, çünki eksport içün farqlı şeylerni yapalar. Aksine, o qarşılıq deñişüv içün yañı tehnologiyalarnen çalışmağa fırsatlarını aça. Şimdi dünyada adiysiz vaqıt olğanına baqmadan, adamlar ale daa ekonomik krizisniñ tesirütindeler. Oña qulaq asmağa kerekmey ve öz inkişafında ögge ketmege. Ekonomika inkişafınen beraber medeniyetni, sportnı, turizmni inkişaf etmege kerek. Aynen bu saalar halq arasında bağların, añlaşların, dostluqnı küçlü ete bileler. Bu saalarda Ukraina ve Palestina arasında büyük vekiller deñişüvi keçe. Ukrainler Palestinağa keleler, palestinalılar ise vaqıt-vaqıtta siziñ ülkeñizge keleler. Şimdi Ukrainağa bizim yaş sportçularımız kelgenler. Olar adamlarnen tanış olıp, yañı dostlarnı tapalar. Qızlar qılıççılıq sportnen oğraşalar. İdman lagerini qurmağa niyetnen keldik. Kiyev işhane mektebinde qılıççılıq tögeregini açmaq. Bizim gruppamızda 54 adam qılıççılıqnen oğraşalar, cıyınğanlıqta 154 adam. Er sport çeşiti içün öz talaplar bar. Beraberlikte oynap, biri-birini de añlaylar. Tek vekilniñ memuriyetçi kibi degilim, men terciman olaraq. Meydanda oynağanda, anda menim dersim bite. Bazar künü serbesttir. Hreşçatik soqağına kete bilemiz. Ya da Arsenalnayada cenk müzeyde bulunğan edik. Ana Vatannı kördik. Olar pek begeneler, pek. Arsenalnaya, смотрели Родина-мать. Им очень нравится, им очень нравится. Böyle kezüvlerni Palestina yaşlar ve sport komiteti teşkil ete. Biz kendi sportçularımıznı dünyanıñ ayrı köşelerge yollaymız. Dünya deñişüvinde eñ esaslı Olimpiyalı oyunlarında iştirak etmektir. Altınnı ve kümüşni qazanmaqtır. Bizim devletlerimizniñ medeniyet aqqında aytmağa mümkün. Palestina prezidentiniñ adından Camal Badvan ressamı rağbetlengen edi. O, Ukrainada yaşay ve çalışa. Vaqia Sofiya Kiyevskayada keçti. Kiyev Rusyadan qalğan eñ qadimiy abidedir. Onıñ işleri sanaat saada misal kibi ola. Bizim medeniy abidelerimiz Vefliyem ve İerihon şeerleri. Ukrainler anda sıq seyaat eteler. Sanatta, sportta er şey sözsüz aydındır ve bu adamlarnıñ arasında munasebetlerni bağlamağa yardım ete.